Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adzabin alim. Innal ladzina teman sedene wong akeh yakfuruna kang padha ngafiri sapa ladzina bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah wa yaqtuluna lan padha mateni sapa ladzina wa fi qira'atin lan dalam siji qira'ah iku yuqatiluna diwaca yuqatiluna padha mateni sapa ladina annabiyina ing para nabi bighairi haqqin lan tanpa hak wa yaqtuluna lan padha mateni sapa ladina alladina ing wong akeh ya'muruna kang padha perintah sapa ladina bil qisti kelawan adil abil adli tegese lan adil minan nasi nyatane sang pira-pira manungsa wahum utawi alladzina yakfuruna bi ayatillah iku al yahudu wong Yahudi ruwiya diriwayatake anam temen sedune wong Yahudi ku qatalu padha mateni sapa wong Yahudi salah satan ing 43 lan 40 apane nabiyan nabine fana mongko nglarang hum ing Yahudi sapa mi'atun wong 170 lan wong 70 min ibadihim saking kawulane Yahudi fa qatalu mongko padha mateni sapa Yahudi hum ing ibad miyaumihim ing dalem miyaumihim saking ing dalem dinane Yahudi fa basyir mongko bebunga sira Muhammad hum ing ladina yakfuruna ladina yaqtuluna lan tegese merono sira Muhammad hum ing ladina yakfuruna bi adabin lan siksa alimin kang larakake mu'limin tegese siksa kang larakake wa dzikrul bisyarati utawi nyebute lafat fabasyirhum iku tahakumun ngolok-olok mengecek atau ngolok-olok bihim lawan ladina kelawan Yahudi wa tukhilat lan di lebokake awal fa'u huruf fabasyir fi khabari inna dalam natabi khabari inna li syubhati li syibhi ismiha krono serupane isime inna al mausula ing isim mausul serupa bisyarti kelawan syarat ula ika de mengkono-mengkono ladina iku alladina ya wong aweh habitat kang dilebur habitat kang lebur batal atau sebatal apa amaluhum biro-biro amale ladina aimat tegese barang amilu kang padha nglakoni sebeladina min khairin nyatane sang kebagusan kasodang ngoten sodang wa silaturrahmi lan silaturrahim fitunya dalam dunia wal akhirat lan dalam akhirat fala yang tidak ada mengora ana hitungan iku maujud biak lan amal li adam syartiya karena ora anane syarate ibadah karena ora anane syarate amal wa malahum lan ora ana iku tetep kadhe ladina min nasirina nyatane saking kang bisa nulungi mani'ina tegese kang bisa nyegah minal adabi saking siksa alam taro apa ta ora sira tangzur tegese apa ta ora ningali sira ilal ladina maring wong akeh utu kang padha diwehi sapa ladina nasiban ing bagian khazan tegese bagian minal kitab saking kitab at-tarati tegese kitab Taurat yud'auna monggo padha diundang yud'auna halih diundang
sira kabeh halun iku terkibe dadi hal ila kitabillah maring kitabe Allah liyahkum madarpun supaya ngukumi sapa ladina bainahum dalam antarane ladina summa Allah mongko nuli padha mengu sapa fariqun golongan minum sangking ladina wahum lan hala utawi fariqun iku mu'riduna padha mengu kabeh an qabuli hukmihi saking nampa hukume kitab nuzilat diturunake apa ayat fil yahudi dalam wong Yahudi zana kang zina minhum sang wong Yahudi sapa isnane wong loro fataha kamu mongko padha njaluk hukum sapa Yahudi lan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fahakama mongko ngukumi sapa Nabi alaihi ngatasé wong loro birrajam lan dirajam fa apa mongko padha mongko padha ora gelem sapa Yahudi faji mongko ditekakake apa bitaurati kitab Taurat fawuji dan mongko temu fi dalam kitab Taurat apa hukum rajam faruji mongko dirajam sapa wong loro isnani faghadabu mongko padha marah sapa Yahudi dalika mengkono hukum dalika tawali ta mengkono mengo wal radilan tegese mengo iku bi anam kelawan temen setune ladina Yahudi iku kulo padha ngucap sapa Yahudi ai bisa bab kolim tegese lan sebab ucapane Yahudi lan tamassana ora bakal ngepok ora bakal ngenani nang kita apa annaru neraka illa ayaman kejaba pirang-pirang dina makdudaten kang diitung arba'ina tegese 40 apane yaman dinane mudata ibadati abaihim tegese madani mongso ibadah bapak-bapakne Yahudi al-ijla ing nyembah pedet mas summa tasulu mongko nuli ilang apa siksa anhum saking Yahudi wa gharra lan nipu hum ing Yahudi fitini ing dalam agamane Yahudi muta'alliqun ku hubungan bi qauli lan dawe Allah taala makanu madese barang kanu kang ana sapa ladina iku yaftaruna padha gawe-gawe sapa ladina min qaulihim sang ucapane Yahudi dalika mengkono-mengkono lang tamassanan nar dawe Allah sesungguhnya orang-orang yang mengkufuri ayat-ayat Allah dan bahkan membunuh para nabi Allah tanpa hak bahkan mereka membunuh orang-orang yang menyuruh mereka untuk adil dari golongan manusia. Mereka adalah orang-orang Yahudi. Diriwayatkan bahwa ketika itu orang-orang Yahudi itu membunuh para nabi, itu jumlahnya ada 43 nabi. Dari zaman Nabi Musa alaihissalam sampai diutusnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, itu sudah ada 43 nabi yang dibunuh oleh orang-orang Yahudi. Kemudian orang biasa itu melarang mereka untuk membunuh para nabi, itu jumlahnya ada 170 dari hamba-hamba orang-orang Yahudi yang melarang mereka untuk membunuh para nabi, itu jumlahnya ada 170. Maka 170 orang itu pun dibunuh semua pada hari itu oleh orang-orang Yahudi. Maka Allah berfirman, "Fabashshirhum bi'adzabin alim." Berilah kabar gembira. Artinya berilah peringatan kepada mereka tentang siksa Allah yang sangat menyakitkan.
Kemudian disebutnya lafadz fabashirhum itu mempunyai faedah tahakum, artinya untuk mengolok-olok. Bagaimana mungkin siksa diistilahkan dengan kabar gembira? Maka itu adalah bahasa tahakum atau memperolok-olok mereka. Kemudian lafadz fabashir dimasuki fa jawab, itu adalah sebagai khobarnya inna, karena inna masuk pada isim mausul. Isim mausul itu disamakan dengan syarat, maka khobarnya atau jawabnya dipasang fa jawab. Kemudian mereka orang-orang yang kafir dengan ayat-ayat Allah, bahkan membunuh para nabi, bahkan orang biasa pun mereka bunuh. Sesungguhnya amal soleh mereka, amal-amal baik mereka, artinya semua amal yang mereka lakukan dari suatu kebaikan, baik itu sedekah atau silaturahim, baik di dunia maupun di akhirat, maka tidak dihitung sama sekali. Artinya hapus semua amal yang telah dilakukan di dunia ini bagi orang-orang yang mengkufuri ayat Allah. Jadi orang yang tidak percaya dengan ayat-ayat Allah, itu amal solehnya walaupun di dunia ini seumpama bisa membangun masjid jumlahnya ratusan mungkin seperti konglomerat itu, kalau mereka itu mengkufuri ayat Allah, artinya tidak beriman kepada Allah, amal-amal itu akan sia-sia, artinya hapus, tidak dihitung sama sekali sebagai amal soleh. Dan mereka tidak akan mempunyai penolong, artinya yang bisa mencegah siksa Allah kelak. Apakah engkau tidak melihat orang-orang yang diberi kitab, kemudian diperintah untuk mengikuti kitab, tetapi mereka menghindar dari berhukum dengan kitab. Mereka tidak mau berhukum dengan kitab yang Allah turunkan. Bahkan mereka mengu, artinya tidak mau berhukum dengan kitab tersebut. Ayat ini turun ketika orang-orang Yahudi itu datang kepada Rasulullah untuk minta hukum tentang dua orang yang berzina. Maka Nabi memberi hukum bahwa dua orang itu harus dirajam. Maka orang-orang Yahudi itu tidak mau. Kemudian mereka mendatangkan kitab Taurat. Kemudian ternyata di dalam kitab Taurat pun sama, hukumnya adalah dirajam ketika orang itu zina muhsan. Maka orang-orang Yahudi itu marah. Kemudian mereka bertanya, disiksa yang enggak apa-apa, kami disiksa paling hanya 40 hari. Itu sama seperti nenek moyang mereka ketika menyembah berhala, artinya menyembah pedet emas atau patung sapi yang dibuat dari emas yang dibuat oleh Musa Samiri. Itu nenek moyang mereka kan menyembah patung itu hanya 40 hari. Nah, maka mereka mempunyai keyakinan kalaupun mereka disiksa hanya 40 hari, maka keyakinan mereka itu sebenarnya menipu mereka. Jadi apa yang mereka yakini bahwa mereka ketika nanti masuk neraka itu hanya 40 hari, itu adalah tipuan yang mereka buat sendiri. Artinya ucapan lang tamaslan naru illa yang madudat itu hanya mereka sendiri yang buat istilah itu.
Tetapi siksa Allah bagi orang yang kafir meninggal dalam keadaan kafir adalah abadal abidin. Tidak mungkin hanya 40 hari saja, itu hanya keyakinan mereka, dan keyakinan itu mereka sendiri yang buat. Itulah ayat dzalika bi annahum qulu la tamsana illa yang ma'dudah wa gharrahum bi dini ma kan yaftarun. Jadi agama mereka atau keyakinan mereka menipu mereka sendiri. Artinya mereka ditipu dengan keyakinannya sendiri atau dengan ucapannya sendiri. Itulah orang-orang Yahudi. Jadi orang yang beramal soleh itu dihapus amalnya ketika mereka tidak percaya dengan ayat-ayat Allah. Otomatis mereka tidak beriman. Jadi syarat suatu amal soleh itu harus beriman. Kalau tidak beriman, walaupun amal solehnya segunung, maka itu hapus, habitat a'maluhum. Nauzubillah. فَكَيْفَ إِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمٍ لَا رَيْبَ فِيهِ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Fakaifa monggo hale kepriye haluhum tegese tinggai ladina utu nasibah minal kitab. Ida jamakna nalikane wis ngumpulake sapa ingsun Allahum ing ladina liyaumin ing dalem dina. Fi yaumin tegese ing dalem dina la raiba kang ora ana mamang iku maujud. Syakka tegese ora ana mamang fi ing dalem yaum. Huwa utayam iku yaumul qiyamati dina kiamat. Wa wufiyat lan dituhuni dibalas sapa kullu nafsin saben-saben awa-awaan min alil kitabi nyatan sang ahli kitab wa ghairihim lan liyane ahli kitab jazaan kelawan piwales ma tegese barang kasabat kang lakoni sapa kullu nafsin amilat tegese nglakoni sapa kullu nafsin min khairin sanging kebagusan wa syarrin lan ala wahum lan ahale utawi menungso ai annasu tegese menungso iku la yuzlamuna ora bakal dizalimi sapa nas bizina si hasanatin lan dikurangi kebagusane au ziyadati sayiatin utawa ditambah amal olone. Wa nuzilat lan diturunake apa ayat lamma wa'ada nalikane wis janji sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu ing ummate Nabi rupane Malika Farisin raja Persia wa Rumilan raja Rum. Faqala monggo ngucap sapa al munafiquna wa munafik hayhata aduh banget. Qul dawa surah Muhammad Allahumma duh Allah ya Allahu hai Allah malikal mulki kang dadekake raja tukti tegese maringi tukti tegese maringi sapa Allah al mulka ing kerajaan man ing wong tasya'u kang ngersakake sapa Allah min khalqika nyatane ta man ing wong tasya'u kang ngersakake panjenengan min khalqika tegese saking makhluk panjenengan watan si ulan nyopot panjenengan al mulka ing kerajaan miman nyatan sang wong tasya'u kang ngrasake panjenengan wa tu'izzulan mulyake panjenengan man ing wong tasya'u kang ngrasake panjenengan bi ita iklan nguwahi kerajaan wa tuzilulan ngasorake panjenengan man ing wong tasya'u kang ngrasake panjenengan binas iklan dicopote kerajaan minhu sangking man
Biya tiga ing dalam kekuasaan panjenengan bi kudratika tegese kelawan kekuasaan panjenengan al khairu utawi kebagusan ay wasyarulan keaulonan. Inna kata mansedina panjenengan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci iku qadirun poso tuliju nglebokake panjenengan aitu dakhilu tegese nglebokake panjenengan allaila ing bengi finnari ing dalam rino watu liculan nglebokake panjenengan annara ing rino tudakhilu tegese nglebokake panjenengan hu ing nahar filala ing dalam bengi faya situ mongko tambah apa kulun saben-saben suci minuma sangking nahar lan lail bima kelawan barang naqoso kang kurang apa maminal akhiri sangking liyane wa tukhriju lan ngetokake panjenengan al hayya ing kang urip minal mayyiti sangking kang mati kal insani contoh kaya menungso wa lan manuk min nutfatin nyatane sangking nutfah mani wal bidati lan endok menungso metu saka nutfah manuk metu saka endok wa tukhriju lan ngetokaken panjenengan al-maita ingkang mati kan nutfati nyatane sangka nyatane kaya nutfah mani wal bidati lan endok metu minal hayyi sangking kang urip wa tarzuqulan bareng rizki panjenengan man ing wong tasyau kang ngersake panjenengan bi ghairi hisabin lan tanpa hisab ai rizqan tegese rizki wasian kang jembar la yattakhid ojo ngalap sapa al mukminu wong-wong mukmin la yattakhid orang ngalap sapa al mukminu wong-wong mukmin al kafirina ing wong-wong kafir ngalap auliyaa ing asi-asian aywaluna tegese padha asi-asian sapa mukmin hum ing kafirin min dunil mukminin ay ghairil mukminin tegese saking saliyane wong-wong mukmin waman lan sing sapa wong yaf'al kang lakoni sapa man dalika mengkono-mengkono asi-asian karo wong kafir ay walihim tegese asi-asian sapa mukmin him ing kafirin falaisa mengora ono apa asi-asian ora ana iku min dinilai saking agamane Allah fi syai'in ing dalam suci-suci illa an tattaqu kejawen toh padha wedi sapa mukmin minhum saking kafirin tuqotan lan wedi tenanan lafat tuqotan iku masdarun tarkibe dadi masdar ai taqiyatahu tegese wedine mukmin ai takhafu dari padha wedi sira kabeh makhafatan kan wedi temenan falakum monggo iku tetep kati sira kabeh mualatahum utawi asih-asihane wong kafir bilisane kelawan lisan dunal qalbi ora kelawan ati wa hadza daiki dawuh iku qabla izatil islami ing dalam sadurunge menange Islam menange wong-wong Islam wayat jerilan lumaku fiman ing dalam wong huwa kang daiman iku fi baladin ing dalam negara laisa kang ora ana sapa man ora ana ku kawiyan kuat fi ing dalam balad wa yuhadziru lan meten-metenikum ing sira kabeh ayo khawifu dagese metenikum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah nafsahu ing awak dhewe ne wong ayat dobut tegese bendu sapa Allah alaikum atase sira kabeh in walaitumu nalikane padha asih-asihan sira kabeh hum ing kafirin wa ilallahi lan maring Allah al masiru utawi
nggon bali al marju sing nggon bali fayu jazi monggo bakal bales sapa Allah kum ing sira kabeh. Dawi Allah, fa kaifa idza jama'nahum liyaumil la raiba fih. Orang-orang yang diberi kitab kemudian tidak mau bertahkim dengan kitabnya, yaitu orang-orang Yahudi yang diberi kitab Taurat, tapi ketika ada kasus, ada masalah tidak mau dihukumi dengan kitab Taurat, maka mereka akan mendapatkan neraka. Kemudian bagaimana ketika Allah akan mengumpulkan mereka, yaitu pada hari yang tidak ada keraguan sama sekali, maksudnya adalah hari kiamat. Bagaimana ketika Allah mengumpulkan mereka, orang-orang yang sudah diberi kitab, tapi tidak mau menghukumi masalah mereka dengan kitab, dan Allah akan membalas semua perbuatan mereka. Artinya apa yang mereka lakukan, baik dari kebaikan maupun kesalahan, semua akan dibalas oleh Allah sesuai dengan amal perbuatan mereka. Dan Allah sama sekali tidak akan menzalimi mereka. Artinya tidak mungkin Allah mengurangi kebaikannya, juga tidak mungkin Allah akan menambah amal jeleknya. Kemudian turunlah ayat ketika Nabi SAW berjanji kepada umatnya tentang suatu ketika Raja Persia dan Raja Rom itu bisa ditaklukkan oleh umat Rasulullah. Maka ketika itu orang-orang munafik mencemooh, haihata, tidak mungkin orang-orang Persia, orang-orang Rom nanti akan dikalahkan umat Islam, sedangkan mereka raja-raja yang sudah kuat, kekuasaannya luas. Maka Allah berfirman, katakanlah Muhammad, Allahumma malikal mulki, yang memberi kerajaan adalah raja yang sesungguhnya, yaitu Allah. Allah yang memberikan kekuasaan atau kerajaan kepada orang atau kepada makhluknya yang dikehendaki. Juga Allah juga yang akan mengambil kekuasaan tersebut pada orang yang Allah kehendaki. Kemudian Allah akan memuliakan orang yang Allah kehendaki. Artinya diberinya orang tersebut kekuasaan. Tetapi juga Allah sendiri yang akan merendahkannya atau menghinakannya dengan diambilnya kekuasaan tersebut. Hanya ada pada kekuasaan Allah kebaikan ataupun keburukan. Dan sesungguhnya Engkau Allah yang atas segala sesuatu itu Maha Kuasa. Kemudian Engkau ya Allah yang memasukkan malam pada siang dan memasukkan siang pada malam. Maksudnya antara siang dan malam itu kadang panjang siangnya, kadang juga panjang malamnya. Ketika panjang siangnya berarti malamnya masuk ke siang. Ketika panjang malamnya, maka siang itu masuk ke malam sedikit. Atau memasukkan siang pada malam atau memasukkan malam pada siang, maksudnya adalah ketika datang siang otomatis malam hilang. Ketika malam datang pasti siang hilang. Itu adalah kekuasaan Allah. Juga Allah yang bisa mengeluarkan dari yang hidup, dari yang mati.
Allah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati. Contohnya manusia keluar dari nutfah, hidup dari nutfah, diciptakan dari nutfah. Burung bisa keluar dari telur. Tapi juga sebaliknya, wa tukhrijul mayyita minal hayy. Allah mengeluarkan yang mati dari yang hidup. Nutfah, telur itu keluar dari ayam yang hidup. Nutfah dari orang yang masih hidup keluar, kemudian jadi anak, jadi makhluk hidup. Kemudian Allah juga memberi rizki bagi orang yang dikehendaki, bagi siapapun yang dikehendaki, tanpa hisab. Artinya rizki yang sangat luas sekali, tanpa perhitungan. Semua yang hidup Allah yang memberi rizki. Maka firman Allah, jangan sekali-kali orang-orang mukmin itu bersayang-sayangan, berkasih sayang dengan orang-orang kafir. Artinya meninggalkan kasih sayang kepada sesama mukmin. Itu tidak boleh. Itu larangan. Maka barang siapa yang melakukan asih-asihan kepada orang kafir, maka itu keluar dari agama Allah atau tidak termasuk aturan Allah, kecuali apabila orang tersebut memang takut. Artinya keadaannya adalah lemah, sedangkan orang-orang kafir kuat, maka boleh dalam lesannya berkasih sayang atau bermasyarakat. Artinya kasih sayangnya hanya di luar, hanya di lesan, bukan di hati. Karena bagaimanapun orang mukmin tetap tidak sama dengan orang kafir, terutama dalam keyakinan. Maka kalau bermasyarakat boleh. Tentu ini ketika kita berada pada masa ketika Islam itu belum kuat. Karena setelah Islam kuat, pada waktu itu Islam bisa memaksa supaya orang masuk Islam. Kalau tidak mau, mereka diperangi. Itu adalah pada masa ketika Nabi diperintah perang. Juga ayat ini berlaku ketika kita hidup di suatu negara, keadaan kita lemah dibandingkan dengan orang-orang kafir, maka kita boleh berbaik-baikan kepada mereka, tapi hanya di lisan, di hatinya tetap beda. Maka Allah memperingatkan kepada kita bahwa sesungguhnya apabila kita berkasih kasihan kepada orang kafir, tetap kita akan kembali kepada Allah. Artinya tetap kembali kita adalah Allah. Maka kemudian Allah akan membalas semua amal perbuatan kita sesuai dengan apa yang telah kita lakukan. Jadi ayat-ayat ini adalah peringatan dari Allah bahwa kita itu boleh bermasyarakat dengan orang-orang kafir, tapi hati kita tidak mungkin sama dengan orang-orang kafir. Mereka tetap musuh Allah. Kita bermasyarakat tapi tidak boleh mengganggu mereka. Tetapi hati kita tetap sama, artinya tetap teguh, tidak sampai ikut-ikutan dengan orang-orang kafir ketika itu adalah masalah akidah. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli syai'in qadir. Qul dawa surah Muhammad lahum maring ladina in tukhfu lamun nyamaraki sira kabeh maing barang fi sudurikum kang tetep ing dalem
dodo ira kabeh qulubikum tegese dalem ati ira kabeh min muwalatihim nyatane saking asih-asihan marang wong kafir auto betuhu utawa ngedengake sira kabeh ing ma itu ziru tegese padha nglahirake sira kabeh ing ma ya'lam mongko bakal weruh ing ma Allah Gusti Allah wa huwa lan ing halau ta Gusti Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah maing barang fis samawati kang tetep ing dalem pitung langit wa malan barang fil ardi kang tetep ing dalem pitung bumi wallahu lan ing halau ta Gusti Allah ala kulli syai'in ing atas saben-saben suci iku qadirun kuwasa wa min lan iku setengah saking kudratullah ta'zibuman nyeksa wong wala kang asia-asian sapa manhum ing kafirin udhkur nutra sira Muhammad yauma tajidu ing dalem dinane nemu sapa kullu nafsin saben-saben awa-awaan ma ing barang amilat kang lakoni sapa kullu nafsin hu ing ma min khairin nyatane sing kebagusan muhdharra halati hadirake wa malan bareng amilat kang nglakoni sapa kulo nafsin ing ma min su'in nyatane saking amal Allah mubtada niku terkait dadi mubtada khabar utai khabar mubtada iku tawaddu asi-asian sapa kulo nafsin lau anna lamun damen setunai pena dalam iku pena dalam andarane kullu nafsin wa bainahu lan dalam andarane ma amilat min khairin iku amadan aduh baidan lan aduh tenanan gayatan tegese katok min fi niyatil budi dalam katoke aduh fala yasilu monggo ora bakal tumeka apa amal ilaiha maring kullu nafsin wa yuhadziru lan meten-meteni kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah nafsu ing awak dhewe Allah karrara bulan balani sapa Allah ing lafat yuhadzirkumullahu nafsah litakiti krana faedah taukid ngukuhake wallahu lan ing halate Gusti Allah iku raufun zat kang welas asih bil ibadi lan kaulane Allah wa nuzila lan diturunake apa ayat lamma qulu nalikane padha ngucap sapa wong Arab ma na'budu ora nyembah sapa kita al asnama ing berhala illa hubban kejaba cinta lillahi maring Allah liqurribu darpun supaya padha marakake sapa asnam na ing kita ilahi maring Allah qul dawa surah Muhammad lahum maring alladzina lahum maring wong-wong Arab ya Muhammad Muhammad in kuntum lamun ana sira kabeh ana iku tuhibbuna padha demen sira kabeh Allah ing Gusti Allah fattabi'u monggo padha manut sira kabeh ning ingsun yuhbib monggo bakal cinta kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bi makna anau lan makna temen sedene Allah iku yusibu bakal ngganjar sapa Allah kum ing sira kabeh wa yaghfir lan bakal ngapura sapa Allah lakum maring sira kabeh dzunubakum ing boro-boro dosa sira kabeh wallahu lan ing halate Gusti Allah iku ghafurun zat kang akeh pangapurane liman kadhe wong ittaba kang manut sapa mani ingsun ma tegese barang salah bakang wis dhisik apa ma minhu saking ma qabla dalika dalam sadurunge mengkono-mengkono nyembah berhala rahimun dat kang welas asih sapa Allah bi kelawan man Qul dawu sira Muhammad lahum maring wong-wong Arab ati'u padha taat sira kabeh Allah ing Gusti Allah war rasulan lan para rasul fi ma dalam barang ya'muru kang perintah sapa rasul kumen sira kabeh bi lan mah minat tauhid nyatane saking tauhid
Fa in tawallau mongko lamun padha mengu sapa sira kabeh a'radu tegese padha mengu sira kabeh anut taati sang taat fa innallaha mongko temen sedune Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah al kafirina ing wong-wong kafir fi ku tetep ing dalem ayat iqamatu zuhri utawi jumenengane kang zuhir maqamal mutmari ing panggonane kang disimpan ai la yuhibbu tegese ora demen sapa Allahum ing kafirin bimakna anna lan nganggo maknane temen setune Allah iku yu'aqibu bakal nyiksa sapa Allahum ing kafirin. Inna Allah temen setune Allah iku istofa wis milih sapa Allah ikhtara tegese milih sapa Allah Adam ing Nabi Adam wa Nuhan lan Nabi Nuh wa ala Ibrahim lan keluargane Nabi Ibrahim wa ala Imran lan keluargane Pak Imran bimakna anfusima kelawan maknane awak dhewe Nabi Adam lan Nabi Nuh alal alamina ing atase wong saalam kabeh bijalil anbiya lan didadekne para nabi min naslihim saking keturunane Nabi Adam lan Nabi Nuh lan keluargane Nabi Ibrahim juga keluargane Pak Imran dzurriyatan tegese keturunan ba'duha ing sebagiane dzurriyah minan waladi ba'din saking anak sebagian minhum saking Adam Nuh alu Ibrahim alu Imran wallahu lan ihal utai Gusti Allah iku alimun zat kang midanget iku sami on zat kang midanget alimun tur zat kang maha tahu kang ngudanani. Dawe Allah, katakanlah Muhammad, apabila kamu semua menyimpan menyamarkan atas apa yang kamu kerjakan di dalam hati, yaitu berasih-asihan dengan orang kafir, atau kamu memperlihatkannya, maka Allah tetap akan mengerti, mengetahui, karena sesungguhnya Allah itu maha mengetahui apa yang ada di langit juga apa yang ada di bumi. Dan sesungguhnya Allah atas segala sesuatu itu kuasa, maha kuasa. Di antara kekuasaan Allah adalah bisa menyiksa orang-orang yang asih-asihan kepada orang kafir. Sebutkanlah Muhammad pada hari ketika setiap orang itu menemukan apa yang dilakukan, baik dari kebaikan, amal soleh, semua dihadirkan, juga semua amal yang buruk. Di antaranya adalah orang mukmin mengasihi orang kafir. Bahwa sesungguhnya kalau orang itu beriman, jauh sekali kalau sampai berasih-asihan dengan orang-orang kafir. Artinya tidak mungkin orang kalau mukmin, benar-benar mukmin itu hanya berkasih sayang dengan orang-orang kafir, sementara dengan orang mukmin itu tidak ada hubungan yang baik. Hubungan baiknya kepada orang-orang kafir. Maka orang-orang seperti itu Allah memperingatkan. Dengan zat Allah, Allah memperingatkan. Allah mengulang lafaz yahdzirkumullah nafsah. Itu adalah faedahnya litakid, supaya kita benar-benar memperhatikan apa yang Allah peringatkan. Sesungguhnya Allah itu maha kasih sayang kepada semua hambanya.
kasih sayang Allah kepada hambanya diantaranya adalah Allah memperingatkan kepada hambanya supaya tidak, kalau sudah beriman, jangan berasih-asihan kepada orang kafir, mengabaikan sesama mukmin, kecuali memang ada uzur karena situasi atau keadaan, itu boleh-boleh saja. Jadi kasih sayang Allah kepada hambanya itu adalah Allah memperingatkan supaya orang mukmin itu tidak bermesraan dengan orang kafir, sementara dengan sesama mukmin tidak rukun. Nah, itu bahaya. Itu peringatan dari Allah. Artinya itu adalah larangan Allah. Kalau larangan Allah dilanggar, maka kita tidak mungkin atau sulit menjadi orang muttaqin. Karena orang muttaqin adalah selalu menghindari apa yang dilarang oleh Allah. Allah melarang asih-asihan dengan orang kafir, maka orang mukmin juga tidak mau berkasih sayang dengan orang kafir. Kemudian katakanlah Muhammad, ayat ini turun ketika orang-orang kafir Quraisy terutama ketika mereka menyembah berhala, menyembah Lata, Uzza, Manat, itu katanya supaya berhala-berhala itu mendekatkan diri kepada Allah. Maka Allah berfirman, katakanlah, apabila kamu mencintai Allah, maka ikutilah aku, kata Allah. Maka Allah pasti akan mencintaimu, artinya akan membalas semua amal perbuatanmu. Juga Allah akan mengampuni semua dosa-dosamu, karena sesungguhnya Allah itu zat yang maha banyak ampunannya, juga banyak kasih sayangnya. Katakanlah Muhammad, barang siapa yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasulnya. Katakanlah Muhammad, taatlah kepada Allah, juga taatlah kepada para Rasulnya. Maka apabila kamu semua tidak melakukan taat atau mengo, maka sesungguhnya Allah itu tidak senang dengan orang-orang kafir. Ayat ini adalah iqamatuz zahir maqamal mutmar. Artinya Allah tidak senang dengan orang-orang kafir. Maknanya adalah Allah akan menyiksa orang-orang kafir. Sesungguhnya Allah telah memilih, yaitu Nabi Adam, Nabi Nuh, kemudian keluarga Nabi Ibrahim, juga keluarganya Pak Imran. Dari keluarga mereka adalah pilihan Allah atas seluruh umat manusia. Artinya Allah menjadikan keturunannya menjadi nabi. Banyak yang menjadi nabi. Keturunan dari sebagian mereka atau sebagian anak-anak mereka itu banyak yang menjadi nabi. Dan sesungguhnya Allah itu zat yang maha mendengar, juga maha mengetahui. Artinya orang-orang kafir Quraisy yang pada waktu itu masih menyembah berhala, menyembah Lata, Uzza, Manat, mereka kalau ditanya kenapa menyembah berhala, mereka menjawab bahwa mereka menyembah berhala itu adalah karena cinta kepada Allah, supaya berhala-berhala itu bisa mendekatkannya kepada Allah. Itu jawaban mereka. Maka Allah berfirman, apabila kamu cinta kepada Allah, maka ikutilah nabimu, yakni Nabi Muhammad, maka Allah akan mencintai kamu, juga akan mengampuni dosa-dosa. Artinya dosa-dosa yang telah kamu lakukan selama menyembah berhala, kemudian kamu tinggalkan, kamu mengikuti
Nabi Allah yaitu Nabi Muhammad, maka kamu akan diampuni. Karena sesungguhnya Allah Maha Mengampun juga Maha Menyayang. Maka Allah memerintahkan taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasulnya. Apabila kamu tidak taat, takutlah, karena sesungguhnya Allah tidak cinta kepada orang-orang kafir. Tidak cinta kepada orang kafir itu artinya Allah akan menyiksa mereka di hari kelak kemudian, di hari pembalasan. Kemudian Allah sudah memilih dari keturunan-keturunan Nabi Adam, Nabi Nuh, kemudian keluarga Nabi Ibrahim, juga keluarga Pak Imran, karena Ali Imran inilah yang menjadi nama daripada surat Ali Imran ini. Namanya surah Ali Imran itu karena di dalamnya ini ada cerita tentang keluarganya Pak Imran. Nah, itu adalah termasuk pilihan Allah di antara umat seluruh alam, karena keturunan mereka banyak yang menjadi nabi. Artinya sebagian dari keturunan mereka menjadi nabiullah, nabinya Allah. Allah Maha mendengar juga Maha mengetahui. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini. Dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.